Хӗвел ҫӳлелле те ҫӳлелле хӑпарать. Апла пулсан акана тухмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хуҫалӑхсенче техника тӗрӗслевӗ пуҫланчӗ. Вӑл уйӑха тӑсӑлать. Хуҫалӑхсем ҫуракие хатӗр-и? Техника юсавлӑ-и? Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Димитриев влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче каласа кӑтартрӗ. Республикӑри патшалӑх технадзор инспекцийӗнче кӑҫал 26 873 единица хӑй тӗллӗн ҫӳрекен техника тата вӗсем ҫине кӑкаракан урапа шута илнӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ ял хуҫалӑхӗнче усӑ кураканни. Ҫураки пуҫланиччен хурҫӑ утсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Уйӑх пуҫламӑшӗнчех уже пирӗн ҫак тӗрӗслевсем пуҫланнӑ, паянхи кун вӗсем пыраҫҫӗ. Уй ӗҫӗсем пӗлетпӗр, паян уйра ӗнтӗ пуҫланнӑ, Паллах, 27 730 единица таран пирӗн халь уйра паян эпир пӑхнӑ тӑрӑх тракторсем ӗҫлеҫҫӗ уже, а 985 единици вӑл пирӗн техосмотр тухнӑ. Пӗтӗмпе пирӗн 4150 единица ҫуракинче хутшӑнмалла. Ытти ҫулсене пӑхсан, кӑҫалхи плансене пӑхсан ҫак уйри ӗҫсенче вот ҫав шутран 25 проценчӗ паянхи кун тӗрӗслев витӗр уже тухнӑ. Техника тӗрӗслевӗ витӗр тухнине кӑтартакан свидетельство, акт. Ку кирлӗ хутсене ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем кӗске вӑхӑтра илме тӑрӑшаҫҫӗ. Хурҫӑ утсен паркӗ ҫӗнӗ пулни ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллӑнах уҫӑмлатма май парать. 20 процент халӗ техника пӗтӗм шутран 20 проценчӗ вӑл виҫӗ ҫултан ҫамрӑкраххи. Вот ҫак, ҫак цифра вӑл 5 ҫул каялла анчахчӗ 5-6 процентчӗ. Ҫак виҫӗ ҫулран ҫамрӑкраххисем пирӗн 5 процентчӗ. Вот халь 20 процент пулсан вӑл мӗне пӗлтерет? Практически пӗтӗм ӗҫӗ пирӗн халь ҫӗнӗ техникӑпа пулса пырать тесе каламалла. Паллах, нумайрах ҫул тракторсем те пур, вӗсем ҫусаса пӑхса тӑрса тоже ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та халь тӗрӗслевсенчех курӑнать, механизаторсем питӗ лайӑх кӑмӑлпа ӗҫе тухаҫҫӗ. Комсомольски, Вӑрнар, Шупашкар тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсем техника паркне ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Куславккасемпе Пӑрачкавсемшӗн ку ҫивӗч ыйту. Ҫуракие хутшӑнакан техникӑна инспекторсем ака уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.